Уе зӕр хорз ӕмӕ амондджын бонтӕ кӕнӕд абон у дыццӕг, 16 сентябрь. Йӕ рӕстӕгыл нын фадат ис нӕ республикӕйы ӕмӕ дунейы цы цымыдисаг цаутӕ рцыд, уыдоныл ӕрныхас кӕныныл. Нӕ равдысты фыццаг хай ӕгас цуай зӕгъдзыстӕм Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт эколог Ӕлборты Иванӕн. Фӕуазӕг нӕм уыдзӕн мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы архайӕг дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ацы студийы нӕ дзырды сӕр уыдзӕн конкурс-фестиваль Ирон бӕгӕны студийы Берозты Алинӕ. Райдайӕм. Ацы бон 1859 азы шотландиаг бӕлццон Дэвид Ливингстон йӕ экспедицийы рӕстӕг байгом кодта цад Ньяса. Ӕрдзон донӕвӕрӕнӕн йӕ дӕргъ у 560 километры, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дунейы цы цадтӕ ис, уыдоны хсӕн ахсы фарӕстӕм бынат, йӕ арфмӕ гӕсгӕ та ис ӕхсӕзӕм бынаты, хӕццӕ йын кӕны 706 метрмӕ. Цады ахсджиагдзинад ма ис уый мидӕг, ӕмӕ дунейы ӕдзӕхх доны ӕвӕрӕнтӕн сӕ 7% сты Ньясӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та Ливингстон стыр ӕвӕрӕн бахаста Африкӕ наукон ӕгъдауӕй иртасыны хъуыддагмӕ. Йе руаджы йӕм адӕм хуыздӕр базыдтой Африкӕ. Фӕлӕ ма стыр ӕвӕрӕн экологийы хъуыддагмӕ бахаста Иугонд Нацийы Организаци. 1994 азы 16 сентябры снысан кодтой куыд озоны уӕлдӕфон цъар хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Сохрани небо, защити себя, защити озоновый слой. Ацы рӕнхъытӕ систы ацы боны нысан. Цымӕ Ирыстоны ӕрдзон сыгъдӕгдзинӕдтӕн тӕссаг кӕмӕй ӕмӕ цӕмӕй у, цӕуылнӕ хъӕуы тынгдӕр бацархайын, уыдӕттыл ныхас кӕнӕм Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт эколог Ӕлборты Иванимӕ. Де зӕр хорз, Иван. Забахут. Ӕхсызгон ын у ацы студийы уазӕг кӕй дӕ радон хатт. Бузныг, бузныг. Иван, ӕвӕццӕгӕн ма райдайӕм се ппӕтӕй ахсджиагдӕр фарстайӕ экологи, Ирыстоны экологи. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕ уавӕр цавӕр у? Абоны бон рӕстӕг афтӕ у мӕ экологи, мӕнӕ йын афтӕ зӕгъай, йӕ тымбылдихӕй бакӕнынмӕ хъӕуы ӕусы ран хорздзинад бакӕнӕм экологийы хъуыддаджы мидӕг, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ экологи дих кӕны системӕтӕ хуыйнынц, экологическая система. Мӕ системӕ вӕййы хӕххон системӕ, хӕххон быдырон системӕ, техникон системӕ, кӕм ӕппынӕдзух архайынц адӕм, змӕлынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Ирыстон у мӕнӕ Цӕгат Кавказы системӕйӕ иу хай. Ӕмӕ махӕн нӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг уый у, ӕмӕ мах цӕрӕм хӕхбӕсты. Уымӕн ӕмӕ горӕт йӕхӕдӕг у 670 метры бӕрзонддӕр фурды бынатӕй. Еныр нӕ хӕхтӕ иннӕтӕ куы райсӕм, нӕ адӕм кӕм цӕрынц, уый, уӕд уыдон та сты 2500 метры онг минмӕ, минмӕ 200 метр у уӕртӕ Мызур. Стӕй уартӕ уӕллаг ыззыд та у 2500 метры доны бӕрзӕндтӕй. Ӕмӕ цас бӕрзонддӕр уа бынат, бынат, уыйас адӕмӕн сӕ улӕфт дӕр ӕндӕрхуызон у, сӕ цыд дӕр ӕндӕрхуызон у, сӕ хӕххон адӕм бӕрӕг вӕййынц, кӕмдӕриддӕр сӕ куы фенай, уӕд хӕххон адӕм ӕндӕр хуызы, сӕ цыд дӕр ӕндӕр хуызы у, сӕ улӕфт дӕр ӕндӕр хуызы у, мӕ цард афтӕ у, мӕ лӕг куыд улӕфы, гъеныр куысты чи архайы, уый йӕ улӕфтимӕ йӕ къухы змӕлд дӕр афтӕ уайы. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ куыд улӕфыс, афтӕ къухтӕ дӕр змӕлынц. Уыдон сты иу системӕ. Ӕмӕ дзы иу ӕндӕр хуызы куы уа, уӕд иннӕтӕ дӕр сӕ хъуыддӕгтӕ ивынц ӕндӕр хуызы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз уый зӕгъынмӕ мах стӕм афтӕ бӕрзонддӕр кӕй бадӕм иннӕ бынӕттӕй. Мӕ Мӕскуы, Мӕскуымӕ гӕсгӕ, ӕз Мӕскуымӕ гӕсгӕ, Санкт-Петербургмӕ гӕсгӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ мах бадӕм бӕрзонддӕр. Ӕмӕ йӕ уӕлдӕф дӕр ӕндӕрхуызон у, йӕ дымгӕйы змӕлд дӕр ӕндӕрхуызон у, стӕй цъититӕм хӕстӕг кӕй цӕрӕм, уый та ӕндӕр хуызы дымгӕ дӕр ӕндӕр хуызӕтты цӕуынц. Боныргон уӕле хӕхтӕй быдырмӕ дымы, хсӕвыгон та иннӕрдӕм дымы. Мӕ уыдӕттӕ алы рӕтты не сты. Ӕмӕ махмӕ та уыдон сты, уыдон куы нӕ нымайӕм мах, уӕд куыд бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕниздзинад дӕр тыхджындӕр уа, цӕмӕй ӕрдзы ахадындзинад дӕр тыхджындӕр уа, уыдӕттӕ куы нӕ зонӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Мӕ уыцы хъуыддагыл мах архайӕм, мӕнӕ ам нӕ чи у, нӕ университет ГМИ, горно-металлургический институт, уыцы ран. кафедрӕйы мидӕг дӕр, нӕуи дӕр, уый размӕ дӕр хӕххон институт нӕу ӕмӕ хӕхты мидӕг цы ӕрзӕткъахӕнтӕ и, уыдон дӕр уыдӕттӕ куы нӕ зонай, уӕд сын сӕ фӕтк дӕр нӕ зондзынӕ. Мӕ уыдон иуылдӕр ахуыр кӕнӕм, кӕстӕрты дӕр специальносты ахуыр кӕнӕм уыцы фарстатыл, кӕцытӕ сты ахсджиаг царды мидӕг. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕви зӕгъын мӕ гъеныр мӕнӕ Озоновый экраны кой ракодтай. Уый диссаджы бынат у. Гъеныр озоновый экран чи у, химикон буаргъӕдтӕ чи зоны, уый зоны. Озон у кислороды ӕртӕ атом. Ӕмӕ у зӕххӕй ӕстдӕсӕй дӕсмӕ километрмӕ йӕ байзын чи у, уый. Мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц озоновые дыры, зӕгъгӕ, хуынчъытӕ, уӕд хуынкъ нӕ фӕвӕййы, иу гӕды ныхас. Фӕлӕ йӕ байзын чи у, уый стӕнӕг вӕййы, ӕмӕ хуры тынтӕ чи сты, мӕнӕ ультрафиолет кӕй хонынц, уый рагӕпп ласы уыцы рӕстӕгӕй ӕмӕ уырдыгмӕ тропосферӕмӕ ргӕпп ласы. Ӕмӕ тропосферӕ, уый уым та мах цӕрӕм. Тропосферӕйы мах цӕрӕм. Ӕмӕ уым куы кӕд цӕрӕм, уӕд уыцы йедтӕ чи сты, хуры уыцы тынтӕ чи сты, уыдон махӕн зиан йеддӕмӕ хорздзинад ницы хӕссынц. Ӕмӕ уыцы йед чи у, йӕ байзын куы стӕнӕг уа, уӕд уый махӕн марг у. Зӕххы чи цӕры, уыдонӕн бӕлӕстӕн дӕр у марг, зайӕгойтӕн дӕр у марг, адӕмӕн та уӕлдай тыхджындӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды уый зӕгъын, мӕ уыцы йед чи у, йӕ байзын, уый цӕгаты гыццылдӕр у, экваторы стылдӕр у, ӕмӕ Антарктидӕмӕ, Арктикӕйы уым та уым дӕр цыбыр къаддӕр у. Ӕмӕ цас тӕнӕгдӕр уа, уыйас йӕ чи у, йӕ зиан фылдӕр у. Ӕмӕ цӕмӕй ма кӕна, афтӕ уый тыххӕй ис ахӕм буаргъӕдтӕ, кӕцытӕ хуыйнынц озон чи пырх кӕны, ахӕм буаргъӕдтӕ. Уыдон сты хлорорганические компоненттӕ, афтӕ сӕ хонынц, фреонтӕ, хладонтӕ. Уыдон та, уыдонӕй та мах пайда кӕнӕм мӕнӕ холодильниктӕ чи у, уыцы агрегат уазал чи дӕтты, уыдон сты уыдон. Ӕмӕ куыд кӕнӕм абон мах? Дӕ холодильник базӕронди, уӕд ӕй аппар, бынтон сӕ ничи сӕмбырд кӕны, уыдон ӕмбырд кӕнын хъӕуы, цӕмӕй хъӕусы буаргъӕд чи у, раиварс кӕнай ӕмӕ уӕлдӕфмӕ ма цӕуой. Мӕ уӕлдӕфмӕ куы цӕуа, уӕд та рӕуӕг у уый. Уыцы хлор чи у, уый фреон, уыдон сты рӕуджытӕ, рӕуӕгтӕ. Ӕмӕ ӕддӕр водород ӕмӕ углерод, С ӕмӕ H2. Уыдон хӕрзрӕуӕг буаргъӕдтӕ сты. Ӕмӕ куыддӕр фӕуӕгъд вӕййынц, афтӕмӕй уӕлӕмӕ цӕуынц. Буаргъӕд уӕлдӕфӕн йӕ уӕз у 1,29 нӕхъӕны йӕ кубометр. Адонӕн та хӕрзгыццыл у. Ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕмбарут, рӕуӕгдӕр чи уый уӕлӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ уӕлӕмӕ цӕуынц ӕмӕ уӕлейӕ нӕ уыцы буаргъӕд озон. Ӕмӕ озонмӕ схӕццӕ вӕййынц, ӕмӕ озон у О3. Ӕмӕ йын йӕ иу молекулӕ разывыд ласынц, байсынц ын ӕй, химион реакци рауайы, ӕмӕ ма дзы баззайы кислород. Ӕмӕ кислород уадзы спокойно, чи у, мӕнӕ уыцы тынтӕ, ультрафиолеты тынтӕ, уыдон уадзы ӕмӕ махӕн кӕны зиан. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл хъӕуы тыхджын архайын, цӕмӕй мах зӕххы цӕрджытӕ чи сты, мах нӕхи республикӕйы кой кӕнын, уыдон уыцы хъуыддагмӕ фидар цӕстӕнгас куы дариккой, уӕд уаид хуыздӕр. Иван, мадам, куыд кӕсы, цӕмӕй уыцы хъуыддаг ма ӕрцӕуа, нӕ ӕмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕна алы адӕймагӕй дӕр аразгӕ у ӕви ӕрмӕстдӕр паддзахадӕй? Кӕмӕй аразгӕ у фылдӕр? Паддзахад махӕн дӕтты уынаффӕтӕ. Уынаффӕтӕ у иу. Уымӕй адӕймаг кӕцӕй базона? Адӕймаг базондзӕн, йе ныр мӕн ӕз дзурын, ӕвӕццӕгӕн мӕм чидӕртӕ хъусы. Фӕлӕ уыцы хъуыддӕгтӕ мах студенттӕн дзурӕм. Кӕй ахуыр кӕнӕм, уыдонӕн, уыдонӕн сӕ дзурӕм. Ӕмӕ уыдон адӕмы хсӕн нӕ цӕрынц, уыдон кӕй цы бинонты хсӕн цӕрынц, цы ӕмгӕртты хсӕн цӕрынц, уыдонӕн ӕмбарын кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕ бынаты мӕнӕ куыд цы хъуыддагыл дзурын, ууыл фидардӕр куы хӕцид. Еныр рыг чи у, рыг нӕ, фӕлӕ буаргъӕдтӕ чи сты, мӕнӕ иутӕй дзы пайда кӕнӕм, иннӕтӕ та ӕппаргӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ иуыл хӕрынмӕ нӕ бӕззынц. Йӕ хуылф чи у, уый хорз у, йӕ цъар та нӕ бӕззы. Мӕ цъары куы аппарай, уӕд кӕнын бигӕ. Мӕ чи мбийы, уымӕн ӕмӕгӕй уыцы буаргъӕдтӕй мӕнӕ кӕй кой кӕнын, ӕмӕ цӕуынц уӕлӕмӕ. Ӕмӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уыцы культурӕ кӕй хонынц, экологон культурӕ, уый хъуамӕ уа фидар фӕндагыл ӕвӕрд. Канд мӕнӕ хистӕртӕ нӕ, фӕлӕ кӕстӕрӕй гыццылӕй куы нӕ райдайа сывӕллон, уӕд ӕй уый фӕстӕ нал сраст кӕндзынӕ. Мӕнӕ бӕласы, дам, талайӕ куы нӕ ӕркъӕдз кӕнай, уӕд куы сыстыр уа, уӕд цъӕл кӕны. Айдӕр афтӕ у, ме ахуыр кӕнын хъӕуы сывӕллоны, мӕ уый тыххӕй та хъӕуынц ахуыргӕнджытӕ, чи мбары, уыцы хъуыддаг ӕмдон. Абоны рӕстӕг автор куырдта, ӕмӕ ацы экологон фарстатӕ чи сты, уыдон лӕмбынӕг адӕймаг куы нӕ кӕна, куы нӕ сӕххӕст кӕна, уӕд мӕнӕ имеет свойство фӕстейӕ дӕр ныццӕвдзӕн ӕддӕр Йӕ у, значит, цард ӕмӕ экологи дӕр ӕмӕ природа такая, что куы нӕ йын кӕна йӕ закӕттӕ, уӕддӕр ныццӕвдзӕн, уӕддӕр раджы раджы ӕмӕ дын фыдми бакӕндзӕн. Мӕнӕ укол кӕй хабар дын, уӕлӕ гыццылӕй ныууагътам, не фӕкастыстӕм, мӕнӕн фыдбылыз ӕрхаста, абон дӕр 123 лӕджы кӕм сты, уый нӕ зонӕм. Мӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ ноджы фӕфыддӕр уыдзысты. Ныр мӕнӕ рыджы рыг нӕ, фӕлӕ буаргъӕдтӕ кӕмӕй нӕ пайда кӕнӕм, уыдон кӕй ӕппарӕм, алыбон мӕнӕ отходтӕ кӕй хонӕм. Еныр нӕ республикӕ ахсы Северокавказский регионы фыццаг бынат, уыцы буаргъӕдтӕ кӕм сты, ӕмӕ уыцы буаргъӕдтӕ сты сӕ фылдӕр марг. Ӕмӕ марг уӕлейыл къӕвда куы рцӕуа, митыл куы рауара, уӕд кӕны тайгӕ, уӕд кӕны змӕлгӕ. Ӕмӕ уыцы змӕлд чи у, уыцы змӕлд бахауы зайӕгоймӕ, зайӕгой хӕры фос, фосы ӕхсыр нуазӕм мах. Ӕмӕ махмӕ дӕр бахӕццӕ вӕййӕм, мах дӕр уӕд рынчын кӕнӕм. Ӕмӕ алы, мӕнӕ ӕрдӕбон цӕмӕй райдыдтон, алы фӕзӕн дӕр йӕхи йедтӕ, йӕхи фӕтк. Йӕхи фӕтк. Мӕ уыцы фӕтк чи у, уый куы нӕ ӕмбарай, уӕд дын фыдми йеддӕмӕ хорздзинад ницы бакӕндзӕн. Мӕ хӕуимӕ хъуамӕ мах, мӕнӕ афтӕ хонынц, природа подобная технология. Ӕрдз куыд кӕны йӕхӕдӕг, мах афтӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд нӕ ныхмӕ цӕуы Ӕмӕ ууыл хъӕуы алы хъуыддаджы дӕр архайын. Доны дӕр, уымӕн ӕмӕ адӕм адӕймагӕн йӕ фылдӕр буаргъӕд у дон. Ӕмӕ цы дон нуазай, хӕуи дын дӕтты тых дӕр дын дӕтты, хъару дӕр дын дӕтты, ӕмӕ дӕ ӕфхӕргӕ дӕр бакӕндзӕн. Куы дӕ дзы пайда кӕнай, куы дын бӕллы, афтӕ уӕд. Ива, мӕмӕ гӕсгӕ ныр цытӕ дзурыс, уыдон чидӕр фыццаг хатт гӕнӕн ис мӕ фехъуыста ныртӕккӕ нӕ равдысты руаджы. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ уӕддӕр хуымӕтӕг адӕммӕ уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ нӕ фаг кӕны, цӕмӕй ӕмбарой, экологийӕн цавӕр зиан хӕссынц. Нӕ? Уыдон, зӕгъӕм, ӕрвылбон кӕнынц уыцы хъуыддаг, фӕлӕ кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕй сӕхи куы фӕхицӕн кӕниккой, уӕд экологийӕн тынг баххуыс кӕниккой. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ бирӕ не мбарынц. Стӕй Колкӕйы кой ракодтай, мӕ куыд зонын, афтӕмӕй афтӕ дзырдтой, мӕ Колка сӕдӕазӕй сӕдӕазмӕ ныр йӕ уавӕр, ома цӕмӕй раивыла, нӕ? Ныр йӕ уавӕр ивын райдыдта. Цыдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ ахӕм дӕр уый. Фыдбылыз кӕцӕй цӕуы, уый куы зонай, уӕд ӕм лӕг йӕхи цӕттӕ кӕны. Ӕмӕ иу фыдбылыз, иу ӕрдзон фыдбылыз. Ӕмӕ уый уымӕн йед куы уа, нымайӕн, нымайӕн ын куы уа, мӕнӕ абон афтӕ у, райсом афтӕ у, иннӕбон ма уый хуыйны мониторинг. Ӕмӕ дзы ахӕм точкӕтӕ, ӕмӕ дзы сӕвӕрдтам ахӕм точкӕтӕ, геофизический случай у, ӕмӕ уырдыгӕй комкоммӕ махмӕ ардӕм дӕттынц, фыссынц, цы куыд уыдзӕнис, цы ми кӕны дарддӕр, гыццыл ӕнкъуыст куы фӕййы, уӕддӕр ӕй бамбарӕм. Ӕмӕ уымӕ цӕттӕ куы уӕм, уӕд нын тас нӕу. Уымӕн ӕмӕ развӕлгъау, уӕд лӕг йӕхи куы бацӕттӕ кӕна доны райвылдмӕ, уӕд, уӕд, уӕд ӕй дон нал асдзӕн. Хайдӕр у ахӕм хабар. Мӕ уыцы мониторинг мӕнӕ кӕмӕй загътон, уый 10 азы нал кодтой. Нӕ фаг кодта мадзӕлттӕ ӕмӕ нал кодтой 10 азы, ӕмӕ уый тыххӕй ӕдзӕллаг баззади ӕмӕ нын фыдбылыз ӕрхаста. Фӕлӕ мӕнӕ ды кӕй загътай, 100 азӕй 100 азмӕ, уый у гӕды ныхас, уый раст нӕу. Уый у ӕрдзӕй аразгӕ. Ӕмӕ ернӕй уӕхӕдӕг уынут, ацы аз цы ӕрдзы хабӕрттӕ уыди. Фыртӕвдӕй сфӕвдӕй кӕм нӕхи нал фӕкодтай, кӕм нӕхи нал зыдтам. Ӕмӕ еныр хъуамӕ мӕнӕ статистикӕ кӕй хонынц, уый куы нӕ уа, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ теори дӕр равзӕры, ӕмӕ уӕд зӕгъдзынӕ, хеуырдыгӕй хеуырдӕм уыдзӕн. Мӕнӕ зӕххы нынкъуыст куыд у, зӕххы нынкъуыст базонын стыр уӕззау хъуыддаг у. Фӕлӕ йын зонӕм, кӕм срӕмудзы тыхджын, уый, ӕмӕ йӕ ныхмӕ фидар арӕзтытӕ кӕнӕм, цӕмӕй зиан ма рахӕсса адӕмӕн, хӕдзӕрттӕ ма ныккӕлой. Афтӕ тренертӕ Спитакмӕ, Спитак куы уыди зӕххы нынкъуыст, уӕд йӕ афтӕ рауади, ӕмӕ адӕм базыдтой, цемент фӕдавтой ӕмӕ кодтой ӕрмӕст лыгӕй. Къулты. Ӕмӕ куыд мӕнӕ спичкӕтӕ ныппырх куы уой, афтӕ ныппырх сты уыцы хӕдзӕртты, ӕмӕ адӕмӕн 52 мин адӕм фӕцагъдысты. Уымӕн ӕмӕ куы нӕ кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕм куыд ӕмбӕлы, уый гъеныр мах зонӕм. Ам хъӕуы фараст, аст фараст йед хъуамӕ уа йӕ фидар арӕзтадӕн. Уый куы нӕ кӕнай, уӕд Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ зӕххы нынкъуыст куы уӕд, уӕд фыдбылыз ӕрхӕсдзӕн, адӕм ныццагъд уыдзысты. Фӕлӕ адӕймаг зӕнджын хӕуи тыххӕй у, ӕмӕ йӕ хъуамӕ зона, мӕнӕ хӕуи хӕумӕ кӕсын хъӕуы, ӕмӕ кӕд цы йӕ ныхмӕ скӕнын хъӕуы, уый куы зонай, уӕд дӕуӕн дӕр сон ӕмӕ адӕм дӕр хуыздӕр цӕрдзысты уыцы хъуыддаджы. Иван, раст зӕгъгӕйӕ, нӕ рӕстӕг афтӕ къуындӕг вӕййы ӕмӕ та нӕм цалдӕр минут йеддӕмӕ нӕй, дӕумӕ гӕсгӕ нӕ кӕронбӕттӕн афтӕ зӕгъӕм, Ирыстоны фылдӕр йӕ экологон уавӕрмӕ цӕмӕ хъӕуы хъус ӕрдарын дӕумӕ гӕсгӕ? Зӕгъдзынӕн уый, Ирыстон иуӕй куы йӕ, чи йӕ мӕнӕ историмӕ куы ркӕсай, уӕд 250 азы мах ӕрзӕткъахӕнтӕ нӕм и махмӕ. Уыцы ӕрзӕткъахӕнтӕ чи сты, уыдон сты буаргъӕдтӕ, цыппар категорийы буаргъӕдтӕ, фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм. Фыццагӕй марг дӕр дзы ничи. Ӕмӕ уыдоны хсӕн сты мӕнӕ электроцинчиет чи у, уыцы буаргъӕдтӕ чи сты, уыдон дӕр сты цыппӕрӕм категори. Еныр уӕртӕ Мызуры, уым цы ис буаргъӕдты бынат сыхгӕдта Битары фырт, уый зонын, фӕлӕ сыхгӕдта уый бирӕ нӕ сыхгӕдта, уымӕн ӕмӕ уый ныртӕккӕ ӕдас у, фӕлӕ рцӕудзӕн рӕстӕгмӕ, тӕссаг суыдзӕн уый дӕр. Фӕлӕ алы бон уӕртӕ дзурынц, Мызуры йед кӕм уыди фабрикӕ, уым дӕр бирӕ буаргъӕдтӕ баззадысты ӕмӕ абон дӕр куы рауары, къӕвда куы ракӕны, уӕд сӕ батайын кӕны ӕмӕ сӕ тадӕй донмӕ хӕссы. Ӕмӕ афтӕ ракуры, рӕстӕг афтӕ ракуры, ӕмӕ уым цы кӕсаг ахсынц, уый хӕрынмӕ нӕ бӕззы. Гӕдытӕ дӕр ӕй нӕ хӕрынц, уымӕн ӕмӕ у марг. Мӕ уыдӕттӕ мах куы нӕ зонӕм, уӕд мӕ хъуамӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Хъуыддӕгтӕ хъӕуы сыгъдӕг кӕнын. Ирыстоны ахӕм бынӕттӕ гӕр бирӕ и. Еныр дӕлӕ Мӕздӕджы уыцы чи уыди, нефтепродуктовое загрязнение кӕй хонынц, мӕнӕ аэропорт кӕм и, уым цыдис хӕтӕл, чи авиационный керосин чи тардта, едӕй железнодорожный фӕндӕгтӕй. Ӕфсӕйнагвӕндӕгтӕй. Гъӕуимӕ гъӕуи цалцӕг кӕнын хъуыди, цалцӕг кӕнын хъуыди, ме не сцалцӕг кодтой. Ӕмӕ дзы ракалди 7000 мӕрдӕг тоннӕ хаусы ӕви дӕр у буаргъӕд фыццаг классы зиан. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн 350 километры площадь ӕви иуылдӕр ныдздзаллат кодта. Ӕмӕ йӕ чи у, цъаты мидӕг, адӕмы цъаты мидӕг разынди хӕусы хӕусы йӕ чи у, фӕт, фӕтӕген. Ӕмӕ дзы афтӕ бирӕ уыди, йӕ бӕрзонд уыди 3-5 сантиметры. Ӕмӕ уыдӕттӕ кӕм иу фос хизынӕн сӕ бон нал уыди. Абоны бон дӕр хӕуи у зӕллаг, ӕмӕ бирӕ хӕттыты дзурӕм, цӕмӕй хӕуи кӕмӕ хауы, уыдонӕй сраст кӕной, уыдонӕй бацалцӕг кӕной. Уымӕн ӕмӕ зӕххы куы бафхӕрай, уӕд ӕй уый фӕстӕ кӕнын хъӕуы дзӕбӕх. Куыд мӕнӕ лӕг фӕрынчын уа, зӕхх дӕр афтӕ рынчын у, ӕмӕ йӕ сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ ахӕм зӕххытӕ и гӕр бирӕ. Уӕлдайдӕр горӕты дӕр нӕм Иры мӕнӕ электроцинк кӕм архайдта, уым 2 километры йӕ алыварс иуыл дӕр у цалцӕгкӕнинаг зӕхх. Ӕмӕ дзы сцалцӕг кодтой цыппар сывӕллоны садикты бынӕттӕ. Фехъуыстат ӕй, зонут, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ зӕхх систой ӕрдӕг метры ӕмӕ йӕ фӕластой ӕмӕ дӕ зӕрдӕйӕ дард фӕластой, дӕлӕ Михайловский аппӕрстой. Мӕ Михайловский адӕм нӕ цӕры. Иу ранӕй систой мӕгуырау хъуыддагмӕ, дзы иннӕ ран бафхӕрдтой адӕмы. Иван, куыд бахатыр, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъӕуы хъус ӕрдарын зӕххытӕм Ирыстоны. Дӕуӕн бузныг зӕгъӕм, нӕ рӕстӕг аивгъуыдта та. Бузныг дын, Иван, абон нӕ студийы кӕй уыдтӕ, стыр бузныг. Де зӕртӕ дӕхи фӕндиаг дӕ зынаргъ адӕмимӕ. Цӕрӕнбонты бирӕ, бузныг. Экологийӕн зиан чи хӕссы, иу ахӕм хъусынгӕнинагмӕ Свердловскы областы цыппар нӕлгоймаджы фыдвӕнгӕнгӕйӕ цалдӕр азы дӕргъы ӕнӕзакъонӕй калдтой нӕзы ӕмӕ бӕрзбӕлӕстӕ. Хъӕдӕрмӕг ластой сыхаг регионтӕм ӕмӕ йӕ уым мӕнггӕххӕттыты руаджы уӕй кодтой. Ацы фыдракӕндты фӕстиуджытӕ паддзахадӕн зиан ӕрхастой фӕндзай милуан сомӕй фылдӕр. Ахӕм хабӕрттӕ ныр та реклама. Хӕрзӕрӕджы райдыдта регистраци Ӕппӕтуӕрӕсеон студентон олимпиадӕ Я профессионал-мӕ. Студенттӕн сӕ бон бацархайын уыдзӕн 70 фӕзуаты. Уӕвгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ студенттыл хорзырдӕм куы нӕ хӕцдзысты. Уый иу кӕны курдиатджындӕр студентты ӕмӕ дӕтты бар ног фадӕттӕн. Регистраци ахӕсдзӕн 11 ноябры онг. 12 сентябры Улан-Удэйы рабӕрӕг кодтой мадӕлон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Бурятийы республикӕйы ӕрӕмбырд сты 37-ӕй. Се хсӕн не мзӕххонтӕ дӕр Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Зойты Маринӕ ӕмӕ Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Бигъаты Маринӕ. Куыд ацыд конкурс ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сыздӕхтысты ерысдзаутӕ? Уыцы фарстатӕн нын дзуапп ратдзӕн нӕ студийы уазӕг Бигъаты Маринӕ. Де зӕр хорз. Марина, фыццаг хатт нӕм дӕ студийы, нӕ? На, иу хатт ма Иу хатт ма уыдтӕ. Мах дын зӕгъӕм, де зӕр хорз, зӕгъгӕ, бузныг ацы студийы кӕй дӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раргом кӕндзынӕ, нӕ? Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сыздӕхтӕ ды ахӕм егъау конкурсӕй? Ахсджиаг дын куыннӕ уыди бацархайын уым, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы фыццаг бынат куы бацахстон ӕмӕ мын мӕ размӕ ахӕм хӕс куы ӕрӕвӕрдтой, Бурятимӕ ахизын хъӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд тынг мӕт бакодтон, уымӕн мӕ хӕс цыбыр ран нӕй, цӕмӕй йӕм бахӕццӕ уай, уый тыххӕй дзы хъуыди дӕ сахатӕй фылдӕр тӕхын хӕдтӕхӕгӕй. Фӕлӕ нӕ ныфс бахастам, ӕртӕмӕй дӕргъы нӕхи фӕцӕттӕ кодтам уыцы конкурсмӕ. Нӕ фыццаг конкурсы архайын хъуыди медиавизиткӕй, уыдис заочный конкурс, уым ӕрвыст нын ӕрцыдис видео. Стӕй уӕд иннӕ этаптӕ та цыдысты сӕхи горӕты Улан-Удэйы. Ӕртӕмӕй дӕргъы нӕхи фӕцӕттӕ кодтам, афтӕмӕй ӕстӕм сентябры райдыдта нӕ фыццаг тур ӕмӕ ӕнӕзонгӕ бӕстӕ, ӕнӕзонгӕ бынат Улан-Удэймӕ куы бахӕццӕ стӕм ӕмӕ фыццаг хатт скъоламӕ куы бахызтӕн, уӕд цыдӕр тасдзинад мӕм фӕзынди. Фыццаг мӕм афтӕ касти, ӕнцон у, урок раттын, албон дӕр урочытӕ дӕттӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куы бахызтӕн, уӕд мӕм цыдӕр тасдзинад фӕзынди ӕмӕ ӕвиппайды фӕрсырдыгӕй иронау афтӕ куы айхъуыстон, мӕнӕ ма мӕ рӕсугъд чызджытӕ ӕрхӕццӕ сты Ирыстонӕй, уӕд мӕм афтӕ фӕкасти, цыма Ирыстоны бӕстӕй дӕ мӕ фӕкаст ӕмӕ кӕсын мӕ Нагусаты Иринӕ нӕ фарсмӕ. Куыд ӕхсызгон дын уыдаид, Ӕхсызгон, уый нын ахӕм ныфс лӕвӕрдта ӕмӕ мын кӕмдӕр фенцондӕр и. Мӕ фыццаг рахызт уыдис методикон ӕрмадзы. Уым дзырдтам, цавӕр технологитӕй пайда кӕнӕм урочыты, стӕй уымӕй уӕлдай ма цавӕр куысты хуызтӕ нӕ бон у равдисын, уый. Ӕмӕ уый уыди мӕ фыццаг рахызт. Стӕй дыккаг равдыст уыдис урок. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕппӕты сӕйрагдӕр, уымӕн ӕмӕ Гом урок. Гом урок у Бурятийы сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ куы куса Ирыстон, уӕд Ирыстоны сывӕллӕттӕ ирон ныхас фехъуыстой, зонынц, фӕлӕ Бурятийы сывӕллӕттӕ ирон дзырд ӕнӕхъусгӕйӕ. Фӕлӕ иронау амыдтай? Уырыссагау. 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 Кӕцыдӕр ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, иронау. Цавӕрдӕр дзырдтӕ сӕ ахуыр кодтон. Мӕ темӕ уыди Ирыстоны арт-объектыл экскурси. Мӕ сын мӕ сӕ бацамыдтон сын дамгъӕ арт-объект. Уый мӕ базонгӕ сты, цавӕрдӕр дзырдтӕ сӕ базонгӕ кодтон, стӕй уӕд ацыдыстӕм Нарты Сосланы фӕдтӕ кӕм уыдысты, базонгӕ сӕ кодтон адӕмон сфӕлдыстады хъайтартимӕ, цавӕрдӕр куысты хуызтыл ӕрлӕууыдыстӕм. Ӕппӕты фӕстаг нӕ куыст ӕрлӕууыдис Хетӕгкаты Къостайы портрет. Уым дӕр сфӕлдыстадон куыстыты фӕрцы сывӕллӕттӕ базонгӕ сты Къостайы сфӕлдыстадимӕ, йе мдзӕвгӕтимӕ. Нӕхицӕн хатдзӕгтӕ скодтам, ирон дзырдтӕ базыдтой, фразӕтӕ базыдтой, уӕ бон хорз, ӕз дӕн Бурятийы цӕрӕг, ахӕм хуымӕтӕг фразӕтӕ. Дӕхӕдӕг се взагыл исты базыдтай? Базыдтон. Афтӕ уыди. Цавӕр ныхӕстӕ? Ермак, ерӕй кӕд Де хорз нӕ базыдтай? Нӕ базыдтон. Кӕд ӕй рассӕгъдзынӕн, уӕд Улан Удес уый уыди Бурятийы сӕхи взагыл Улан Удес. Стӕй ма Улан-Удэ. Да, да, новых встреч, Мандей, Мандей. Афтӕ цыма уыди. Зын ныхӕстӕ сын сты. Ӕвӕццӕгӕн уыдонӕн мах ӕвзаг куыд зын у. Уый уый да фӕрсинаг уыдтӕн ӕнцон сын уыди зын иронау? Зын сын уыди. Мӕнӕ нӕхи республикӕйы куы лӕвӕрдтон урок Алагиры, уӕд нӕхи сывӕллӕттӕ куыддӕр сӕрӕндӕр сӕхи дардтой. Фӕрстытӕм зӕрдӕргъӕвддӕр, мӕнӕ сын цыдӕр цымыдис, фӕлӕ уым сывӕллӕтты тынг зын базмӕлӕн уыди, ахӕм сывӕллӕттимӕ никуы куыстон. Ӕмӕ мын фыццаг ахӕм зын уыди, зын адон куыд хъуамӕ базмӕлын кодтой, стӕй вот сабыргай-сабыргай. куыддӕр-куыддӕр фӕсӕрӕн сты, мӕ уӕд сӕ къухтӕ дарын райдыдтой. Ну, Ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕрмы дӕр кодтой. Ӕфсӕрмы дӕр, тӕрсгӕ дӕр уӕдӕ нӕ кодтой, мах кӕм тарстыстӕм, уым сывӕллӕттӕ. Мах уыдонӕй тарстыстӕм, уыдон та махӕй. Фӕлӕ гыццыл рӕстӕг куы рацыди, уӕд фӕсӕрӕндӕр сты, мӕм уӕд ӕнцондӕр уыди. Фӕстагмӕ ма сын хъазт сарӕзтон, уӕд бынтондӕр райхъал сты. Ӕмӕ сын Ирыстоны гыццыл лӕвӕрттӕ сувенирты хуызӕн ласт ӕрцыди, ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыди. Мӕ 35 минуты мын лӕвӕрд уыди, мӕ мӕ урок куыд хъавыдтӕн, афтӕ мын кӕронмӕ Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ацы конкурсы цалдӕр хай ис, нӕ? Афтӕ загътай? Уыдис фыццаг тур. Медиавизитка, методикон ӕрмадз ӕмӕ урок. Мӕ сыртӕ хъуамӕ ӕмткӕй райсгӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ куыд балтӕ вӕййы, нӕ ӕвӕрынц дын мӕ ӕмткӕй райсгӕ цас? Ну, йӕ урокӕн фылдӕр балтӕ лӕвӕрд цыдысты. Уыдыстӕм 77 ахуыргӕнӕджы алы регионтӕй, ӕмӕ дзы кӕцӕй нӕ уыди. Уӕрӕсейы къуымтӕй О, бирӕ. Нӕ куы бахызтӕн, уыйбӕрц ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ къаддӕр уыдысты, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ ӕвдайӕ. Нӕ уый фыццаг хатт уыдтӕ ахӕм ерысты егъауылмӕ? Фыццаг хатт ацыдтӕн, зынтӕй, зынтӕй ацыдтӕн, мӕнмӕ никуы фӕразгӕн, фӕлӕ ацы хатт... Ныр иннӕ хатт, куыд зӕгъыс, абалц ма кӕндзынӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ фыццаг тур куы фӕци, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр бӕллыдис, цӕмӕй фынддӕсмӕ бахауай, лауреат суай. Мӕ нӕ куы рымбырд кодтой, мӕ дынджыр экранӕй Республикӕ Северная Осетия куы радзырдтой, ма мӕ цинӕн кӕрон кӕм уыди, зӕгъын ӕй, мӕ бон баци, зӕгъгӕ, мӕ рӕстӕг куы рацыди, уӕд бадӕм изӕрӕй, мӕ Маринен афтӕ дзурын, зӕгъын, дзӕгъӕлзан фӕсмон кодтон, цӕмӕ рацыдтӕн, мӕнӕ цы зын у, зӕгъгӕ, адӕймаг дзы цыдӕр ӕндӕр зонындзинӕдтӕ райсы, дӕхиуыл фылдӕр фӕхӕцыс, нӕ мӕ ныфсджындӕрӕй иннӕ хатт кӕдӕмдӕр рахиздзынӕ, зӕгъгӕ, уӕд иу раздӕр тӕрсгӕ цыдтӕн. Фӕлӕ ныр мӕм цыдӕр ныфс кӕцӕйдӕр фӕзынди, гӕнӕн ис ӕмӕ мӕ хо цыдӕр исты ахӕм бацархайыс ма? Конкурсы бацархайын. Дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ахӕм конкурсы уӕлахиздзау суай, хъуамӕ куыд бацархай, куыд дӕм кӕсы? Дӕхиуыл, ӕнӕмӕнгӕй хиуыл кусын хъӕуы. Стӕй дын хорз командӕ куы уа, демӕ чи кусы. Ермӕн мӕ фарсмӕ уыдис Солтанаты Джульетта. Кӕд мемӕ дӕлӕмӕ нӕ ацыди, уӕддӕр ӕппынӕдзух мемӕ уыди, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, 27 на 7, зӕгъгӕ, 24 на 7. Исты-иу куы батыхстӕн истӕмӕй, уӕд-иу мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ мӕ цыбыр рӕстӕгмӕ мӕхимӕ ӕрцӕуын кодта, ӕмӕ та уӕд дарддӕр ацыдтӕн, алцыдӕр хорз у. Джерити Мадинӕ, уый дӕр ӕнӕмӕнгӕй мӕ фарсмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕппындӕр нӕ бавгъау кодта мӕнӕн, цӕмӕй нӕ куыст афтӕ хуыздӕр ацӕуа, зӕгъгӕ. Хорз ахуыргӕнджытӕ дӕ фарсмӕ, стӕй дӕм ныфс, дӕхиуыл хорз бакусынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд гыццыл размӕ ракъахдзӕф кӕндзынӕ. Ды архайыс скъоладзаутимӕ уӕлдӕр кълӕсты, нӕ? Ӕмӕ дын уыдон, зӕгъӕм, хӕтӕлтӕй нӕ дзырдтой, нӕ афтӕ ныфсытӕ не вӕрдтой, алцыдӕр хорз уыдзӕн, зӕгъгӕ. Видеоӕрмӕг, зӕгъӕм, исты ахӕм. Мӕм фыстой, уырны нӕ, кӕй дзы рамбулдзынӕ, цавӕрдӕр къӕпхӕнмӕ кӕй бахиздзынӕ, уый. Мӕ куы ссыдыстӕм Улан-Удэйӕ, уӕд нӕхицӕн ницы, ну, цыдыстӕм Беслӕны, рахызтыстӕм, ӕмӕ рахизӕм, мӕ кӕсын, Мӕдти цавӕрдӕр адӕм плакаттимӕ лӕууынц, мӕ хъӕр кӕнынц. Мӕ йӕ фыццаг не мбӕрстон, цымыдисон адон кӕмӕ хъӕр кӕнынц, стӕй уӕд гыццыл куы ракъахдзӕф кодтон фӕстӕдӕр, уӕд тынг кӕсын мӕ дын ме скъола, мӕ райдай мӕ директорӕй, мӕ сывӕллӕттӕ, мӕ ныййарджытӕ, ӕнӕхъӕн скъола. Уымӕй бӕрӕгбон ма цы ис, ахӕм нӕхимӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕхимӕ цасдӕр цӕугӕ дӕр не ркодтон, ома ахӕм ӕхсызгондзинад мын уыди. Мӕ ма сӕм дзургӕ дӕр кодтон, олимпийский хъӕзтытӕ зӕгъ рамбылдтон, зӕгъын. Фӕлӕ лауреаты суӕвын, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр цавӕрдӕр Куынӕ, куынӕ, уымӕ гӕсгӕ уый тынг зын у бацархайын. Зын у, алкӕй дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй фынддӕсмӕ бахауай. Зын дӕ нервытыл, ома вӕййы афтӕ мӕ бацӕудзынӕ цӕттӕ урокмӕ нӕ, фӕлӕ дын дзы цыдӕр нӕ рауайдзӕни мӕ дӕ урок кӕронмӕ нӕ фӕуыдзынӕ, кӕннод дын рӕстӕг не сфаг уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ бамбардзынӕ дӕ рӕстӕг куыд цӕуы, уый. Уымӕ гӕсгӕ разы дӕн, фынддӕсмӕ кӕй бахаудтӕн ӕмӕ мын мӕ куыст афтӕ кӕй рауадис. Уӕлдайдӕр ӕппӕт ӕппӕт Уӕрӕсейы архайджытӕ уый дзӕвгар у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ацы балц адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ царды къӕпхӕнты нӕ цӕмӕндӕр ратты Хуыцау. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы ныв кӕй федтай, нӕ рахизгӕ скъоламӕ дӕ уыйбӕрц адӕм кӕй уарзынц, уый аргъ дӕр уыди дӕ нервыты дӕр, стӕй дӕ балц дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй тынг ӕхсызгон, уый фӕстӕ ма мӕм бирӕтӕ дзырдтой. Цы хорз, дам, дӕ размӕ рацыдысты. Ӕз ӕнӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, цы сӕ федтон, зонадон цыма кӕм ӕрбацыдысты, иууылдӕр кӕрӕдзимӕ кӕсын райдыдтой. Ӕнӕмӕнгӕй ахӕм коллективы кусын, ахӕм ныййарджытимӕ кусын, сывӕллӕттимӕ кусын. Абон дӕр ма мӕм сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты. Уый, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр нысан у ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕхъӕуы искуы хатт дӕхи афтӕ размӕ рацӕуын ӕмӕ дӕхи равдисын. Махӕн та, Маринӕ, хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ йӕ рӕстӕгыл нӕ ӕрмӕг цӕттӕ у. Барӕвдз ӕй кодта Бокъоты Каринӕ. Нӕ уацхӕссӕг абалц кодта паддзахадон университетмӕ аивӕдты факультетмӕ. Фембӕлд дзы студент Тыбылты Вадимимӕ. Фидӕны актер нын зӕрдиагӕй радзырдта факультеты цымыдисагӕй цы ис, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Вадим Хуссар Ирыстоны цард йӕ бӕллиц уыд артист суӕвын. Уымӕ гӕсгӕ рабалц кодта Цӕгат Ирмӕ. Ныр йӕ зӕрдӕ дары аивады къӕпхӕнтыл ӕнтыстджынӕй кӕй хиздзӕн. Нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг чысыл экскурсийы хуызӕн ӕвдисӕм сымахӕн дӕр. Два шага вперед. Уход влево. Чуть в диагональ, да, шпага у нас? Актер хъуамӕ рӕсугъд уа. Кӕд уӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ ацы миниуӕгӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнг хайджын уа, уӕд рӕдийут. Фыццаджыдӕр хъуамӕ дзурын зона йӕ алы фезмӕлд, йӕ алы фӕкастӕй дӕр. Уый та домы стыр куыст. Буар дӕр хъуамӕ дзургӕ кӕна, зӕгъы фидӕны артист Тыбылты Вадим. Ӕмӕ уымӕн та ахъаззаг сты, зӕгъӕм, фехтованийы уроктӕ. Ахуыргӕнӕг нӕ радты хӕс связка сывӕрын, сценикон фехтование связка. Ӕмӕ мах, студенттӕ, нӕхӕдӕг ыл хъуыды кӕнӕм, ис нын фехтование позициятӕ, алы позицийӕн дӕр ис йӕхи номер. Уыцы номертӕ кӕрӕдзимӕ сбӕттӕм, ӕмӕ афтӕ рауайы связка, сценикон фехтование связка. Тынг ахсджиаг у раздзурыныл ӕмӕ аив дзырдыл кусын. Ӕнкъарӕнтӕ афтӕ равдисын, цӕмӕй сыл театрдзау баууӕнда. Вадим ӕмӕ йе мкурсонтӕ ууыл дӕр ахуыр кӕнынц. Дарддӕр та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы сценикон дзырды пара. Ӕнахуырмӕ ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ сценикон дзырдӕн ис йӕхирдыгон фӕлтӕрӕнтӕ улӕфыны тыххӕй ӕмӕ хъӕлӕс цӕмӕй зӕллангдӕр уа, уый тыххӕй. Фехтовани ӕмӕ сценикон дзырдӕй уӕлдай ма артист хъуамӕ зарынмӕ дӕр арӕхса. Уый фӕрцы цы сурӕт аразы, уый уӕлдай хъӕзныгдӕр ӕмӕ ӕххӕстдӕр фӕвӕййы. Раст улӕфын ӕмӕ зарын, уый дӕр ӕнӕхъӕн ахуыр у. Тыбылы фырт раздӕр зарыныл никуы архайдта, фӕлӕ дзы ныр уый дӕр домынц. Я пою, хорошо пою, я пою, хорошо пою, я пою, хорошо пою. Ацы парайыл нӕ ахуыргӕнӕг нын амоны, зарын куыд хъӕуы, уый, ӕрмӕст раст. Хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ вокалы размӕ хъӕуы нырма связкӕтӕ схъарм кӕнын. Ам студенттӕ домынц, цӕмӕй алы рӕстӕджы кино куыд ивта, уый зоной, ӕмӕ сӕ уымӕн ахуыр кӕнынц кинойы историйыл дӕр. Дарддӕр та кӕсӕм кинойы равзӕрдмӕ. Кинойы истори куыд фӕзынди, йӕ рагон историйӕ ныртӕккӕмӕ. Уый нын амонынц ам. Табафси бакӕсӕм. Я объявляю заседание открытым. На этом собрании присутствуют все лидеры нашей организации. Я полагаю, что вы знаете, что нас с вами связывает клятва о полном доверии. Актер дӕсныйад кӕй зӕгъын ӕй хъуы нӕу, фӕлӕ Вадим куыд зӕгъы, афтӕмӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у бафӕлварын. Уый тыххӕй та хъуамӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, цы кусыс, уый, ӕмӕ ӕнӕмӕнг хиу куыст. Ам цы фӕсивӕд ахуыр кӕны, уыдон сӕ дӕсныйад хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Тыбылты Вадимы хъуыдымӕ гӕсгӕ йын артисты фӕндаг дӕтты ӕппынӕдзух хиуыл кусыны, рӕзыны ӕмӕ ивыны фадат. Бокоты Карина, Туаты Валерия, Екатерина Дмитриева, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгыл-ӕн». Вадимӕн бузныг, Каринӕйӕн бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнтыстджынӕй бацархайдтой. Раст мӕ студентон азты ӕрхъуыды кодтон, ды дӕр афтӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ. Мах дын зӕгъӕм бузныг. Фыццаджыдӕр ахӕм егъау мадзалы кӕй бацархайдтай ӕппӕт Ирыстоны номӕй афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фидӕнмӕ дын зӕгъӕм бирӕ ӕнтыстытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон тагъд рӕстӕджы уыдзысты. Бузныг ацы студийы кӕй уыдтӕ. Ӕмӕ дӕхимӕ ӕвӕццӕгӕн исты зӕгъын фӕнддзӕн? Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг, мӕнӕ ацы стыр фӕндагыл мӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕуди, уыдонӕн. Фыццаджыдӕр ахуырады министрадӕн, ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныны институтӕн, дарддӕр Ӕрыдоны ахуырады департамент ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уарзон скъола, мӕ фарсмӕ ӕртӕмӕй дӕргъы чи фӕлӕууыд ӕмӕ мын ӕххуыс чи кодта, уыдонӕн. Бузныг уын. Бузныг. Мах та куыд вӕййы, афтӕ реклама. Ӕхсӕрдӕсӕм сентябрӕй дыууын фыццӕгӕм сентябрьмӕ Анапӕйы цӕудзӕн ӕрвылазон кинофестиваль «Киношок». Фестивалы бындур сӕвӕрдтой актрисӕ Ирина Шевчук, драматург Виктор Мерешко ӕмӕ журналист-кинокритик Сергей Новожилов. Ам дӕр иннӕ кинофестивальты хуызӕн рабӕрӕг вӕййынц, нӕ дуджы кинонывты цы ног актертӕ бацархайынц, уыдоны нӕмттӕ. Фестивалы базонгӕ уӕвӕн ис киноаивады дӕсныты ног куыстытимӕ дӕр. Киношокы сӕйраг нысантӕ сты национ кино парахат кӕнын ӕмӕ курдиатджын сфӕлдыстадон къордтӕн баххуыс кӕнын. Ӕрвылаз фестивалы уазджытӕ ӕмӕ архайджытӕ свӕййынц зындгонд актертӕ, режиссертӕ ӕмӕ продюсертӕ, сценаристтӕ, оператортӕ, кинокритиктӕ, журналисттӕ, аивады историктӕ ӕмӕ киноуарзджытӕ. Ныр та ӕндӕр фестивалы тыххӕй нӕхимӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны радон хатт арӕзт ӕрцыд кинофестиваль «Ирон бӕгӕны». Егъау культурон мадзалы бацархайдзысты нӕ республикӕйы, уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны, Турк ӕмӕ Францийы цӕрджытӕ дӕр. Ацы аз фестиваль ӕххӕст кӕны фестивалыл ӕххӕст кӕны 15 азы. Куыд ивы афӕдзӕй-афӕдзмӕ, стӕй цӕмӕй бӕрӕг дардзӕн ацы аз мадзал. Уымӕй фӕрсӕм йӕ саразджытӕй иу, йӕ автор Битарты Ларисӕ ӕмӕ фестивалы жюрийы уӕнг Сыкъаты Мараты. Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз! Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ зӕгъӕн ис мӕ 15 азы ӕххӕст кӕнын нӕ фестиваль, фӕлӕ Ларисӕимӕ ныхас кодтам рекламӕйы рӕстӕг ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕстӕм хатт уыдзӕн ацы аз, нӕ? О, фыццаг хаттӕй аразын куы райдыдтам, ууыл цӕуы уже 15 азы. Фӕлӕ фестиваль у цӕуы гъер ӕстӕм хатт. Уый тыххӕй ма пандемийы рӕстӕджы нӕ арӕзтам, стӕй та уӕд ӕфсӕддон операци райдыдта ӕмӕ уӕддӕр куыддӕр фӕкъуылымпы стӕм. Фӕлӕ та фарон, стӕй мӕнӕ ацы аз ахсджиагӕй бавнӕлдтам ӕмӕ тынг бакуыстам нӕ генералон спонсортимӕ, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар, мӕнӕ къордӕй, ӕнӕхъӕн къордӕй ӕмӕ хертӕйӕ сарӕзтам. Ӕмӕ ацы азы исты ивддзинӕдтӕ уыди? Уӕвгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕвӕццӕгӕн вӕййы ивддзинӕдтӕ, нӕ? Ивддзинӕдтӕ дзы куыннӕ уыдис, ӕрдӕбон Алинӕ афтӕ загътай. Турчы сарӕзтой, стӕй Хуссар Ирыстоны. Стӕй ма нӕм афтӕ фыст Хуссар Ирыстоны мӕ нӕхимӕ загътай афтӕ, фӕлӕ мах Турчы дӕр сарӕзтам. Мӕйдӕрыл нӕма цӕуы, уӕдӕ Мӕскуыйы дӕр сарӕзтам. Уыцы фестивальмӕ нӕ дыууӕ къуыри размӕ сыдыстӕм Мӕскуыйӕ. Хертӕккӕ, мӕнӕ хертӕккӕ ардӕм студимӕ ӕрбацыдыстӕм Елхотӕй. Районтӕн ахицӕн кодтам ме рабон уже фӕстаг фестиваль уыдис Кировы район, стӕй Рахизфарсы район. Дыууадӕс сахаты уыдыстӕм Рахизфарсы районы, мӕнӕ хертӕккӕ та Маратимӕ схӕццӕ стӕм Елхотӕй. Уӕвгӕ куыст бирӕ. Куыст бирӕ. Куыст бирӕ. Марат, ма куыд бацархайдтой районтӕ уал? Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй районты уал бацархайдзысты, стӕй Дзӕуджыхъӕуы ацӕудзӕн республикон нӕ архайд? О, Афтӕ уыдзӕн. Районтӕ, Мӕскуы, Турк, кӕм уыдыстӕм Хуссар Ирыстон. Стӕй стӕй уым чидӕриддӕр рамбылдта, уыдон архайдзысты кӕронбӕттӕны. Марат раздӕхон бафӕрсӕн. Бахатыр сылгоймагӕн афтӕ вӕййынц йӕ хъуыдытӕ, куы иу фарста, куы иннӕ фарста. Районты тыххӕй мӕ бафарста Алинӕ мӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, чи хуыздӕр уыди, чи ӕвзӕрдӕр, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, иууылдӕр сты хорз. Фыццаджы фыццагдӕр сын бузныг уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй кӕй бавнӕлдтой уыцы хъуыддагмӕ ӕмӕ дзы алкӕцыдӕр цымыдисагӕй, цымыдисӕй ома ӕмӕ мӕ бӕгӕны цымӕ куыд рауайдзӕн ӕмӕ йӕ хуыздӕр скӕнон ӕмӕ ӕз мӕнӕй раппӕлой, зӕгъгӕ, иууылдӕр архайынц. Иууылдӕр архайынц канд бӕгӕны сфыцыныл нӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай дзы вӕййы ирон хӕринӕгты фынг. Мӕхи уыцы фынгыл дӕр бацархайынц, цӕмӕй сӕ ирон дзаджджын хӕринӕгтӕ дзаджджынӕй нӕ размӕ рахӕссой, зӕгъгӕ. Мӕхи дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ер Чи рамбылдта, чи фыццаг бынат, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи бацахста, уыдонӕй та, уыдонӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕргомӕй хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Афтӕ нӕ вӕййы ӕмӕ дзы мӕнӕ нӕхӕдӕг кӕйдӕр равзӕрстам, афӕ загътам, уый хуыздӕр, фӕлӕ ӕркӕсӕм бӕгӕныйы хӕрзхъӕддзинадмӕ, бафӕлварӕм ӕй, стӕй нӕ Адӕм хъӕлӕс нӕ фӕкӕнынц, нӕ ӕрмӕстдӕр жюрийы уӕнгтӕ. Ӕрмӕстдӕр жюрийы уӕнгтӕ. Дегустаци. Дегустаци, ахӕм рӕсугъд ныхас. Ӕмӕ ма зӕгъут, ныридӕгӕн, куыд загътам, афтӕмӕй Елхот нӕ абон уыдыстут уым. Абон Елхот. Ӕмӕ районтӕ фесты. Ныртӕккӕ иннӕ хай та кӕд райдайдзӕн? Иннӕ хай ӕртӕккӕ нын ис 10 боны, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм кӕрӕнбӕттӕн. Кӕцымӕ ӕрбацӕудзысты нӕ алы районӕй дӕр фӕйнӕ иу минӕвары, Хуссар Ирыстонӕй минӕвар, Мӕскуыйӕ минӕвар, стӕй ацы аз мӕнӕ уырыссагау афтӕ фӕхонынц, звездопад, зӕгъгӕ, уыдзӕнис бӕгӕныфысджытӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕм ӕрбацӕудзысты Америкӕйӕ, Ирландийӕ, Италийӕ, Грецийӕ, Голландийӕ, Францийӕ, Бельгийӕ. Ерма кӕд Марат исты ферох кодтон, Куыд сӕ сымбырд кодтат иууылдӕр иумӕ афтӕ? Уый тыххӕй ӕмӕ фехъуыстой ацы фестивалы тыххӕй. Ӕмӕ нӕ генералон спонсортӕ нӕ размӕ ӕппындӕр нын ницы вгъау кӕнынц. Ӕмӕ зӕгъынц, кӕд сӕ архайын фӕнды, уӕд табуафсир бацӕут. Ӕмӕ цыдӕриддӕр бахардз кӕнынц ӕрфӕндаггаг, отель, гостиницӕтӕ, йедтӕ, уыдон иууылдӕр сын нӕ спонсортӕ бафидынц. Уый афтӕмӕй архайдзысты, сӕхи афтӕ цӕттӕ кӕнынц, нӕ, цыма мӕнӕ ахӕм стыр ӕппӕтдунеон цыдӕр ахӕм диссаджы конкурс у. Иу дзы загъта, ӕз уже ирон разгӕмттӕ мӕхицӕн хуыйын кӕнын, иннӕ загъта, ӕз къаба балхӕдтон, ирон хуызон къаба, арабтӕм балхӕдтон, Бельгийы чи цӕры, уый. Тынг цӕттӕ кӕнынц сӕхи хӕринӕгтӕй дӕр, фынгтӕй дӕр, тынг едуцӕн ис. Бӕрнонӕй алчи дӕр архайы. Уӕвгӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зын у нӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕцӕгӕйдӕр архайджытӕм куы ркӕсай, уӕд сӕ дарӕс дӕр, сӕ фынг дӕр бынтон диссаг свӕййы. Куыд ис равзарӕн? Уыцы диссӕгтӕй хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг зын у равзарын. Хуыздӕр дзы равзарын, уый дӕр раст ныхас у, зын у, фӕлӕ уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ ис. Кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ сӕм адӕймаг куы бакӕсы, йе састӕу ӕрыгӕттӕ дӕр и, ас адӕм дӕр, сылгоймӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы нӕлгоймӕгтӕ дӕр фӕзынди. Афтӕ дӕр у. Фарон аз нӕ федтон нӕлгоймаг. Уыди, Францийы уыди. Францийы уыди, нӕ? Ӕртӕ ёй ногӕй архайдзӕн. Фарон чи уыди? Йӕхиуыл бакуыста. Йӕхиуыл бакуыста ӕмӕ загъта, ӕз дам хъуамӕ фыццаг Фӕлӕ ма Францийы ӕрцӕуы ардӕм, цӕмӕй бацархайа. Ӕрбацыдис ам ис уже. Стӕй ма нӕм архайдзӕни нӕлгоймаг Голландийы, стӕй Мӕскуыйы. Ӕртӕ нӕлгоймаджы нӕм уыдзӕни. Мӕнӕуый нӕлгоймӕгтӕ, дам, хӕринаг хуыздӕр кӕнынц бӕгӕнытӕ. Хӕринаг хуыздӕр кӕнынц, сӕгӕ, фӕлӕ Куыд рабӕрӕг? Нырма уал сылгоймӕгтӕ бӕгӕны фыцыны хъуыддаджы тыхджындӕр сты. Тыхджындӕр сты, нӕ? Нӕма амбылдтой нӕлгоймӕгтӕ уыцы хъуыддаджы. Конкурс Мӕскуыйы куы арӕзтам, уыцы фестиваль уыд нӕлгоймаг лӕппу, ахӕм сӕрӕн лӕппу, Еналдыты лӕппу. Рамбылдта ома, нӕ? Но и Мӕскуыйы бирӕ чидӕртӕ бацархайдтой. Аст бӕгӕны фыцӕджы дзы уыдис Мӕскуыйы. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзӕвгар у. О. Тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой Мӕскуыйы дӕр сӕхи. Ӕнӕуый алы хъуыддаджы дӕр куыннӕ фӕрсон, хӕрзиуджытӕ вӕййы. Цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, чи рамбула, уӕлахиздзау чи суа, уыдонмӕ. Бӕгӕны фысджытӕн сӕ бӕгӕныйӕн аргъ куы скӕной мӕ фыццаг бынат чи рцахса, уый уым уыдзӕнис 100 000. 100 000. Фыццаг бынатӕн 70, дыккагӕн, фӕндзай, ӕртыккаг бынатӕн. Фынгӕн ирон фынгтӕ дӕр саразынц. Алинӕ, фарон уыдтӕ ӕмӕ йӕ федтай. Уыдтӕн. Ӕмӕ сӕ ирон фынгтӕн та фыццаг бынат чи рцахса, уый рамбулдзӕни путевкӕ Туркмӕ дыууӕ адӕймагӕн. Херсонны бацархайдтон. Цымӕ бадынхӕм, нӕ? Афонмӕ кӕд исты, кӕд Турк федтаин мӕхи цӕстӕй. Йе рдыккаг бынат дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ахӕм хорз хӕрзиуӕг хъуамӕ уа, фӕлӕ йӕ нӕма зонын, нӕма нӕй. Се ппӕтӕн дзурӕн нӕй. Се ппӕтӕн нырма. Секрет афтӕ йӕ схонӕм, нӕ? Уӕвгӕ хӕрзиуджытӕ куыннӕ разӕнгард кӕндзысты, уӕд адӕймаг афтӕ у, куыннӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ аивадон хуызы дӕр исты бацархайынц нӕ амарат. Ахӕм равдыстытӕ дзы нӕ вӕййы, зӕгъӕм, йӕ разныхас исты хуызӕн скӕнынц, куыд, зӕгъӕм, гыццыл равдыст. Афтӕ нӕ вӕййы? Алы район дӕр бацӕттӕ кодтой равдысттӕ, тыххӕй ма культурон. Хуымӕтӕг афтӕ нӕу ӕрлӕууыдысты программӕтӕ, стыр программӕтӕ, уым зартӕй, уым кафтӕй, уым сатирикон ахӕм интермедитӕ. На, куыд концерт, уый зонын, ома архайджытӕ сӕхӕдӕг ницы бацӕттӕ кӕнынц, зӕгъӕм, йӕ разныхас исты хуызы, куыд актер радзырдта. Архайджытӕй дзы уыйас цы никӕй федтон, ис, фӕлӕ дзы ис астӕу ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ рохтӕ тонынц ракафынмӕ дӕр, раарфӕ кӕнынмӕ дӕр. Сылгоймӕгтӕ сӕрӕн сты уыцы хъуыддаджы. дӕр сарӕзтам фестиваль мӕнӕ июлы. Ӕмӕ уым чи рамбылдта, уый йӕ гӕндзӕхтӕ тоны фӕндырӕй ацӕгъдынмӕ. Мӕн ӕвӕццӕгӕн ма ратдзыстӕм бар. Ӕнӕмӕнг ын ратдзыстӕм бар. Уый зоны фӕндырӕй цӕгъдын куыдтӕм кӕсы. Уӕд ын раттӕм бар цӕуыннӕ. Уый дӕр та ӕвзӕр у. Мӕ гӕсгӕ йын ратдзыстӕм уымӕн дӕр бар. Уадз ма цӕгъдӕм равдисӕ. Куыннӕ ма ацы фарста хуымӕтӕджы нӕ радтон, уӕлдайдӕр Маратмӕ, уымӕн ӕмӕ Марат дӕр аивады бирӕ азты архайдта, куыд актер дӕр, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ис нӕм ахӕм ӕрфарст бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг. Ома, адӕммӕ дӕрдты фарстатӕ, ацы рӕнхъыты цавӕр спектакль сты? Ма сӕм байхъусӕм, цымӕ сӕ базондзысты, мах дӕр ахъуыды кӕнӕм. Мах сӕ цымӕ базондзыстӕм, ӕмӕ? Цӕй цы худой чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иуылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххыстӕн, кӕцӕй истут? Сола. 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 Уон ӕви нӕ уон? Гамлет. Шекспир. Гамлет. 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 Женя нӕ, фӕлӕ Джена сахаты дын загътон, хъӕбӕрӕй дӕр мӕм дзур, зӕгъгӕ, кӕцӕй ист? Моя теща, мама Гашка. Моя теща. Моя теща. Кӕрдо чызджытӕ, кӕрдо. Уый дӕр Сола ист у. Сола. Солая. Цавӕр спектакль зӕрдӕйӕн афтӕ зӕгъӕм ӕввахсдӕр у? Сола, ӕвӕццӕгӕн. Сола. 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 Сола ӕввахсдӕр. Адӕмӕн уарзон спектакль. Ир фӕстӕмӕ та раздӕхӕм нӕ архайджытӕм, нӕ фестивалы архайджытӕм. Ирон куыд кӕсы, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъут мӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц нӕ сӕ нымӕц. Уӕдӕ уӕрӕхдӕр кӕны фестиваль, афтӕ дарддӕр. Куыд уӕм кӕсы, нӕ республикӕйӕн та цас ахсджиаг у ахӕм фестиваль? Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ды куы хъуыды кодтай, ды автор дӕ, фестивалы автор, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ философи дзы арф уыдаид ацы хъуыдыйы. Ирон бӕгӕны, ирон адӕмы культурӕйы тынг ахсджиаг бынат ахсы. Уый тыххӕй ма ирон бӕгӕныйӕ куывтой нӕ нӕртон фыдӕлтӕ Хуыцаумӕ ӕмӕ-иу сӕхи фӕдзӕхстой Хуыцауы. Ирон бӕгӕны кӕм и, нӕ традицитӕ дӕр уым сты, нӕ культурӕ дӕр уым и. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг актуалон у уыцы бӕрӕгбон, уыцы ацы фестиваль. Фестиваль. Марат, ты та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр ӕндӕр хуызы нӕ хъуыды кӕнын, уый тыххӕй мӕ ирон хӕдзары ӕз дӕр мӕ хистӕртӕй афтӕ федтон, кӕд бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны, уӕд-иу къуыри раздӕр ирон бӕгӕны сфыхтой. Мӕнӕ уырыссаг хъӕбӕрнозт чи у, уый махмӕ уымӕ гӕсгӕ никуы уыди. Афтӕ парахат мӕ не рхъуыди афтӕ, фӕлӕ ирон бӕгӕны уый ӕдзухдӕр схъуыды кӕнын нӕ бӕрӕгбӕтты фынгыл уыди ӕнӕмӕнгӕй. Ӕз ма иу хабар ахӕм зӕгъдзынӕн, мӕнӕ нӕ ирон чъиритӕ бренд куыд систы, мах афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон бӕгӕны дӕр бренд суа. Йоу кусӕм. Бахатыр кӕ, Ларисӕ. Ахӕм бренд дзы ма рауайӕд, мӕ мӕнӕ Мӕскуыты ӕдде куыд скодтой алыхуызон Чъиритӕ? О. Хъацӕнтимӕ, нӕ? Уый. Нӕ бӕгӕныйӕн нын фыдбылызы нозт ма саразӕд. Зӕрдӕ дардзыстӕм. Нӕхицӕн ма нын ӕй уадзӕд, куыд уый афтӕ. Зӕрдӕ дардзыстӕм мӕ хорзырдӕм кӕй ахаддзӕн ӕрмӕстдӕр ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ куыд загъта Ларисӕ бренд кӕй уыдзӕн нӕ ирон бӕгӕны, уымӕн ӕмӕ уый аккаг куыннӕ у. Нӕ чъиритӕ нын кӕм нӕ зонынц, ахӕм нал баззадис зӕххы къорийыл. Уӕд бӕгӕны цӕуын нӕ хъуамӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ Мӕнмӕ зонын. гӕсгӕ бӕгӕны дӕр зонынц. Ӕрдӕбон кӕй ранымадтай, алы бӕстӕтӕй нӕм ссӕудзысты, кӕцӕй не ссӕудзысты, уый ахӕм нӕй. Уымӕ гӕсгӕ алырхан дӕр зонынц, уымӕ гӕсгӕ. Ер, раст зӕгъгӕйӕ, нӕ рӕстӕг алы хатт дӕр афтӕ къуындӕг вӕййы, фӕлӕ алы равдысты кӕрон дӕр афӕрсын, кӕд ма уӕ исты зӕгъын фӕнды, фӕлӕ ӕз уыцы фарста нӕ радтон, зӕгъгӕ, уӕд цӕмӕй уыцы ныхас ӕнӕмӕнг ацы студийы айзӕла, кӕд ахӕм исты уӕд табуафси. Ӕз мын ацы программӕйы спайда кӕндзынӕн ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм сентябры хонын, кӕмӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы Альпинӕмӕ, тынг рӕсугъд бӕрӕгбон уыдзӕнис мӕ табуафси саккаг кӕнӕн Ирыстоны цӕрджытӕ се ппӕт дӕр. Архайджытӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдзӕн, нӕ бӕгӕныфысджытӕн цас дзы фылдӕр уа адӕм, уазджытӕ, уыйас уыдонӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕн, мӕ табуафси хорзӕхӕй саккаг кӕнут. Мах та ӕрвылаз дӕр вӕййӕм бӕрӕгбоны, ӕрвылаз дӕр ӕцӕгӕйдӕр ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр балӕвар кӕнут уыцы бӕрӕгбон, бузныг уын зӕгъӕм. Ӕмӕ та зындзыстӕм, раст зӕгъгӕйӕ, уым дӕр та ӕмбӕлдзыстӕм, кӕрӕдзи фендзыстӕм. Бузныг, абон нӕ студийы кӕй уыдыстут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, зӕрдӕ дарӕм, цымыдисӕй йӕ кӕй арвыстат, ууыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.